Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Segala puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam kini rahmat dan nikmat Allah selalu diagihan kepada kita. Sehingga kaki awak masih ringan di bawah melangkah untuk ke surau. Tangan awak masih ringan dilenggangkan untuk pergi ke surau. Awak masih bisa sujud kepada Allah. Berarti nikmat Allah itu sagadang-gadangnya dia gihan kada ke awak. Apa daya awak ne'ema maliaro tuah. Salawat saratu salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Nabi Muhammad itu adalah Nabi kita, yang beliau mati-matian berjuang menegakkan agama Islam. Seluruhnya itu adalah dipersembahkan untuk kita. Sebab kalau kita mengaji, hidup nak dipakai, mati nak ditompang. Bahwasanya Nabi Muhammad tu Nabi kita, beliau lah Jawa sabalun tu sayang dan cinta kepada kita. Alu manga-manga awak lah iya lai nan awak ku alah di doa dek Nabi ba'a supaya umat ku masuk surga banyak-banyak. Dia awak kayu masuk surga tu nak enak. Walaupun wallahu alam nala beswa bina jale rencana awak kini kan ka masuk surga dulu. Tulah ka jale. Mga orang nalai mengaji jurang pai ke surau sedangkan maliang aracana ka masuk surga lo mah. Karajola jaleh maliang tapi narancana ka masuk surga lo. Urang pajudi rancana ka masuk surga lo. Urang nida namo sumayang rancana ka masuk surga lo. Acula bayangan tu. La jaleh we mendaftar ka neraka tapi narancana akan masuk surga lo tu. Alhamdulillah awak lai mengaji, lai beribadah. Mudah-mudahanlah sesuai kehendak awak jo pagi Tuhan surga jannatun naim. Kalau itu awak nang kecek Nabi kepada sahabat, atani Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail alaihimus salatu wassalam. Datang kadake ambo sahabat nambarampe Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Datang kadake ambo malaikat nambarampe Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, malaikat. Jadi mengecek malaikat Jibril dulu sebonyo nantuo. Nang keceknyo ya Rasulullah, man salla alaika asara marratin ana akhuzu biyadihi wa umirruhu ala sirat. Siapa nambah salawai kan kau 10 kali sehari pina masuk dalam sumayang doa. Di luar sumayang ambo pacik tangannya, ambo bembiangnya nanti waktu menampuh jembatan Siratal Mustaqim. Ambo japui kapan ka jabatan tu ambo nama membiang sampai ke pintu surga. Padahal dalam kaji basobo jembatan tu lebih ketek daripada rambut, lebih tajam daripada pisau. Mandaki 1000 tahun perjalanan, mandata 1000 tahun, menurun 1000 tahun. Samini juga suwe wa berjalan lalan suang makalam narko jahanam dun. Arah suwe abatanyolo sahabat ka Nabi lai bapaga jambatan tu ya Rasulullah. Nah doro abanya api narako tu dari bawah mencangkuk-cangkuk kateh bentuk matu panciang na dicangkuknya siana maniti. Satu orang duriang sali itu mah tu. Siana maniti. Tapi alhamdulillah kecek Jibril
lai basalawai kabakian kau 10 kali ya Muhammad bojapui nanti dia mau tukang membiangnya. Kalau Jibril nama membiang tangan wa ia muru ala sirati kalbarkil khatif, mereka sebarangi jembatan siratal mustaqim bagaikan kile yang menyambar. Baban tua kile tangkah tu tiboe mulai mangile langsung tibo di sargodon. Malah lah tibo di sargo batanya orang mana jambatan tun walangku tampuah manyo na tarasoro ade barakai awak basalawai 10 kali dalam sehari. A Jibril ko banana may gang tangan wa salamai awak tua pirancana ka masuk sargo tadi atau mako dia gihanu be ku be masuk sargo ko salawat ka nabi ya ta tu nak kece Jibril mau nan kece Mikail ya Rasulullah man shalla alaika asyara marratin ana asqihi min haudika. Rasulullah siana masalawai kepada engkau 10 kali ambo tukang agiah minum nanti dari talago engkau banamo talago al-kautsar. Di matun di padang masar. Di padang masar tu 2 go bukan main. Ayalawi kali banyak dua. Kan banyak lah. Raso kurang jo baru ayalawi tu ko diminum. Diminum ayalawi kasalawi ne tu kurang jo baru. Tangkah tu 2 go di padang masar. Tapi kolai masalawai kepada engkau ya Muhammad ambo tukang dia minumnya. Mulai diminum talago al-kautsar tu sajua tu buah sakaliannya. Indak taga suangi daya buik sampai ke kaki. Di dalam kaji lain basobo sia nama minum talago al-kautsar berarti catatan namue lah do tu dalam sarugo. Lah daulu namue masuk di padoinya. Bamangko seperti itu kano haram hukumnya manusia meminum talago al-kautsar kalau orang tu indak masuk ke dalam surga. Akini ta minum dawa berarti awak ado jatah masuk surga. Al-eba salawat ka nabi paling kurang 10 kali sehari. Pi sumayang ya Allah jangan salawat tangguh ya. Kalau tibo sumayang wana sumayang lo kecungku ke salawat ya nya. Alau kulo di pasalah aba salawat awak aku dapat sudah sumayang tu apa salawat. Ambil jo 10 kali setiap lepas sumayang, 50 kali sehari semalam labihan atau lah sudah Mikail mengecek Israfil pula mengecek lain. Nang kecek Israfil ya Rasulullah man shalla alaika asara marratin anna asjudu lillahi ta'ala ma arfa'u ra'si hatta yaghfirallahu lahu. Rasulullah siana masalawai kepada engkau 10 kali ambo sujud kepada Allah meminta ampunkan dosa orang tu. Indak kamu angke kepada ambo doh sabanun Tuhan mengampuni dosanya. Ko alun diampuni di Tuhan dia lah sujud jemu sampai dia kiamat. Dia mau sujud jo keraju ambo ndak kabangun-bangun doh sabalun Tuhan mengampuni dosa we. Kok lah diampuni di Tuhan ama kamu tagak kapalo. Satu malaikat Israfil meminta ampunkan dosa kita. Yo lah ya do dosa wa ketiga. Kalau mau caliak lah salamu ku idui ayo gudak ka dosanya. Mangai tong tahun tong hari dan dosa ko masuk nya. Ko lagi kita bagalimang deh teh duya kini ku duya bataburan dosa. Nan duya kini kau kama jawa kapai dosa nya. Ko nan dunia kini kau. Lah bataburan dosa adi dalam masuk itu awai duit kini. Anyo dawa minta untuk tuang semua pasan Nabi ija'al nafsaka kal inkalis, jadikanlah dirimu seperti belut. Ba'ana balui tinggalkan di dalam puah tapi nan tubuh marasiah nya ndak doka de lumpur ge dah. Jadi awak dialah tinggal di dalam bagalima dosa, mudah-mudahan awak ndak berdosa. Kuadohna dosa awak meminta ampun awak kepada Allah. Ba minta ampun kanu kita lai mengaji kaji ko ditambah taruih. Aku lah tibolo kaji kini gua. Ala dapat lo kadi bawa pulang. Ala basitung kilo basalawai ka Nabi. Ala ditolong lo dia mereka Israfil minta ampunan dosa kita. Piku nak doa mengaji ama manuang jawa di rumah
Apa nak bertambah? Dosa nak bertambahnya. Percayalah. Sia guru nak kamantang kaji ke rumah. Lihat dah. Paling-paling kau tiba di rumah tepi ke tepi. Mulai di padonan elok sampai nama buat bertonton jo anak cucu sado itu. Mulai di padoman utui aurat sampai nama buka aurat baca lihat tu dalam tepi tu. Apa nak bertambah kalau nak karuso? Ada film kini baca laki mengicuh bini. Aba tontonnya tu dalam tepi tu. Baca ro bini adi cara dicampaan ko piti laki ko jangan tahu adoh je tu dalam tepi tu. Baca ro anak sekolah ai nak tahu guru nyo cabui. Adi mawe lalu aba tunjuk aja dalam tepi tu. Aba mako aurat ko dibuka aba tunjuk aja dalam waktu kan tonton kadang-kadang baca bola ada nampak pelajaran dalam tepi tu. Otak aku mengicuah cara kira abakara jual lo dia awak atu nak dicaliat satu hari bilo kaji nak tambah dosa nak tambahnya itu mangkuat doa awak mengaji ajo kaji kolah kita amalkan kaji kau abar amal awak abar zikir awak insyaallah ada pek kaji kau tapi kalau kau tidak dah kamangawak lah awak nak tambah muda nak kado dah awak bertambah tua nak lainnya malaikat mamu itu nak bertambah jauh je awak nak bertambah rakitnya. Kalau nak berfikir-fikir kita kini kuyo mati berkuat dalam mengaji dalam beribadah kau mati sedang bagai limang dosa tu bila masuk kata baik bila minta ampun ke Allah perlu kita ino manual dari duit kau saboi duit je mati kau rakitnya barak mu nak perlu nambah etong minit ke duit kau payah lah mati lah kaya nak kalau ambo serentak wakatu duit lebih itu mati namu kaya nak perlu bertunggu na dah oh abih duit kau dulu kat sehari habis so mati je lah nak dah tak katun dah lain lah habis duit apa namu tu kan rakit nak dah bertunggu ke manguk sanguk ke dah nak dah betong minit je dah antara ma duit jo mati kau sangat rakit mu habis mati kau duit kau mati namu itu kan rakit nak dah bisa waktu di tetong dah alah ada siku awak ni mangko kaji ko ditambah nang kaji dan ditambah ko diamalkan beramal awak atau mah tambah kini ya lah bajanji malaikat Israfil asatun meminta ampunan dosa awak nak payah awak ke surau nak didengar kaji dari guru tentu nak tentu awak kaji ko dah anak tentu kaji bakah dalam minat tentu tu beku awak mati apa awak nama tentu mati tidak tentu kan yona tu gunung awak mengaji hadisinan mangko nabi mengecek bana di dalam hadis ulama ko pewaris nabi unan ulama ko basalawai kada kenyo penduduk langit ulama ko basalawai no kada kenyo ikan-ikan di dalam laut tangkah tu banalah kapan tiang neguru kau tangkah tu bana pantiang ulama kecek nabi nambah salawai kada ke ulama aku indah urang jodoh malaikat penduduk langit basalawai ke orang alim kau sampai ikan di dalam laut basalawai ke orang alim sampai iaitu nyo samui di atas batu basalawai nyo kada ke orang alim pasir di pantai basalawai nyo kada ke orang alim bamangku ke orang alim basalawai karena kalau ndak ulama kau ndak tentu kita dia puapura iyo pun tak Nabi ke tak pernah kabari bagi yang kaji dah Nabi lah meninggal orang Arab tu tak pernah ke menyampaikan ceramah kabari dah kan iyo nak di mata awak dek Tuhan di mata awak jo kaji dek guru tu kagadang ni rasul guru tu mangko sampai adu istilah rahmat dari Allah sampai dari Nabi barakai dari guru ndak do barakai di pada mamak dah ndak do barakai dari dua daya jahra ndak do barakai daripada guru tu mangko guru orang alim berilmu ko lebih tinggi darajatnya daripada orang abid taat beribadah bazikir tiup sabanta tapi nyo ndak guru dah untuk diri nya lebih tinggi darajat guru ko kecetuan sebagai tingginya kelebihan aku daripada lain aku coba bayangkan kayak itu sehingga orang alim ko kecek Nabi ba'a fadlul alimi alal abidi ka fadlil kamari lailatal badari ala sairil kawakib
kelebihan orang alim daripada orang abid itu bagaikan keberadaan bulan purnama di tengah para bintang. Saado bulan purnama di tengah bintang, cahaya bintang tu manok tu pasti na ditontonnya di orang bulan purnama. Tangkah itulah kelebihan orang alim daripada orang abid. Orang alim ko orang berilmu, ulama nama yang kaji itu orang alim. Orang abid nan taat beribadah, indak tanggung banyak ibadah pi untuk ajanya. Alhamdulillah cak itu, tapi lebih tinggi jo kecek Nabi lai derajat orang alim atau ulama. Mama ko nyo tinggi derajat. Nan ulama tu nak memikirkan nyo masuk surga. Nan ulama ku membawa orang untuk masuk ke surga tu nak ulama. Kalau orang abid ku memikirkan diri untuk masuk surga. Nyo yo ibadah untuk bazikir beribadah orang ku nak mau tahu dah. Kok salamai lah, kok kaindak indaklah ibadah iyo tinggi. Tapi kalau ulama ko indak memikirnya masuk surga, membawa manusia untuk masuk ke surga. Tu mangko tinggi darajat. Akan itu jadi di awak itulah mangko mengaji awak. Ambo rasua kalau nak de guru mu nak lepas pandai mengaji gini dah. Udah kamu sabui. Dia ali sekarang tunggak gini mungkin nak tahu ambo dah. Kalau nak ada guru nak majah. Kan yo nak. Atu nak barakat guru. Aku nak ketuaruk nanti dari kemai. Sebab awak nak ada berusaha nak besok dari kemai tu dah. Nak mati nak loba ulang dah. Oh nak tapik kini ulang mereka balik nak do cerita dah. Indak tapik mati nak kini terima je nak tapik Tu mangko awak mengaji duit nak dipakai mati nak ditumpang. Tu mangko kita mengaji bersiap untuk mati. Sebab mati ko luar biasa. Indak bisa diperhatikan dulu dah. Mati ko indak bisa dicuba-cuba dulu dah. Anu lupa nah awak mengarah jual lain. Aku nak paling babayo. Kalau calon bupati nak lalu gini ulang 5 tahun besok balik, ada harapan. DPR nak duduk gini ulang besok balik. Tapi kalau mati kada nak tapik, bila kada ulang. Walau tapik le tuan nak batu kalimah ulang balik. Nak do cerita. Mati batu nak batu lain sang litap. Tarimolah nak tap dun. Kok lain mengaji awak duit nak dipakai mati nak ditumpang 25 awak pulang-pulanglah. Pi kalau kain dak rasa wala nak diulang balik dak doh. Baraja botoa kalau nak pandai kini ulang balik balik. Indak pandai di muka orang banyak dina langang bagai bisa, tapi kalau mati ko kalau nak tapek dak do bisa dulu ulang lah. Bawa dak kau ngaji. Indak lo ada dicuba-cuba gitu dulu dah. Manga kau praktek mati. Kalau nak tapek berkoi duit nak dong praktek mati dah. Nah, dari cuba-cuba alu lupa nah awak mencuba itu mangku awak banyak-banyak bakal awak untuk itu dek mencuba tu alun panah. Ku ala panah dicuba berarti lah do pengalaman awak. Bisa dia agak-agak gai iku alun panah. Ba acara mati kau. Atu mangku basiap kita mengaji kita bazikir kita. Nah, ku sekali sabulan bazikir ka lubuan-luangnya ndak tibur. Iyo bana lagu ya gigi awak menyambuyang ka tibo lah dai tibo lah awe mengaji yo nama baguru jo kece aba guru mangana mu takah tunto guru main bawa nak datang lah kalau ambo nambo pabuet jo guru ambo takah tunto kalau ambo takwi ka guru ambo di padona lain-lain dihimbau dan di polisi di tentara ada himbau guru ambo ko dia ka guru mo dulu di padona polisi ko tu kalau dembo alah. Jadi itu kan daya lah karena awak dibuatnya jadi mengaji awak asalahnya ada ulangnya di guru awak sekali-kali ada ulangnya lo guru tu gak sekali sebulan paling kurang apa salah nah jadi masalah gitu awak tua banyak lo nak tua di perawaknya pitibo je nya bagang kue mahal na bagang ka mahal kue kalau buat luang pun anu kau sak kena bandu ada rumah tu lain tapi nam perlu nawai tu awak ku ado kaji ramai di Allah sampai di Nabi barakai di guru kalau dapat tua ka guru nak dapat barakai guru pijayola nyosare dapat barakai guru ko patuah ka guru kalau nak patuah ka guru nak dapat barakai guru dah atau mo sabui anak ka awak kalau ambo ajak-ajak jauh nan awak ko nak kamu harap kini mo sabui anak kaji agak soalah de awak
Abaga soe. Kalau nak patuah kada ke guru, nak kada pe barakat guru. Hilang barakat guru, lapis sampai Nabi. Lapis sampai Nabi, hilang rahmat Allah Taala. Kama jalan ke buah neraka jahanam. Kita puas apa? Atak tu gaji. Lah, ambo kalau nak dapat barakat guru, nak pandai membaca gaji dah. Ambo kalau ka guru ku yo indah ado ambo aduan. Saki ambo sehat mo kecean. Kalau guru na may bau. Atun kalau de ambo. Walaupun nak bakaji jo guru ko, le ambo we mencari ambo mencari aja pulang le to ku jadi. Atak jadi hir mo jo guru ko ja. Aba salam sekali je nyota ka ko apo kaji buya na do kaji do may botong ku nyo bale le aja di hir mo tu nyato. Kalau guru na may bau. Ala jadi de awak nambah samo ai ko paralu ko jan beko akaji di temo jo adik kami jo abarakai do. Di situ na disabuit de awak. Lah itulah di dalam ambo menyampaikan. Bama ko disampaikan de ongku siana ka menyampaikan kalau nak guru. Kayo na dian doang kaji ko beko lalai jamaah nama nanga kaji de kan awak nama doan. Berarti kan dosoe tinggal de awak. Tapi kalau lah disabuian lah ditarangan itu kembali kepada jamaah nama polai. Iyo sabanawe kamati itu indah. Iyo sabanawe mengaji itu indah. Itu terserah de awak. Kadang-kadang ibu bapa ambo mengaji itu ibu hati ambo. Ibu itu mengaji tarikat patang kami malam Jumat tu dari tanah datar juga tibo. Dari paninjauan, dari bukit tinggi, pai itu mengaji ka pesantren. Ada awak dekano diantang kaji kamari, ndak usahlah tibo dalam mengaji itu. Tapi bazikir sekali sebulan, indah jo tak cali awak do dalam bazikir kau. Berarti ambo ndak tahu lai baana sabana isi manusia dan kita kau. Anda tahu ambo tu letun atau picayo kambo lai yakin indah atau guruku di imbau juo asamantaro awak dia puan juo anda tentu ambo tu do. Lah anyo dia ambo kala mo sampai ka kita gua mo nak kamajajak kita lai tapi ko kaji na ambo sabuian. Lah bagabu lanai kalau dicalia nadora. Ditaruhlah kini badompak waktu kita wiri. Badompak wiri kini bulan besok kau adoan. Akan adohnya namo itu tenggang rasanya. Itu caranya ibu-ibu. Lah sebab di dalam kajian dunia kini ku dunia lah tua. Ulama lah banyak nama meninggal. Duya ko lah kalui balui. Namparalu keadaan dunia kini ko mandake di bawah naungan guru. Aku nan dunia kini kau. Kalau lah jauh-jauh ambo ibaratkan di tengah padang nan banyak serigala. Kalau andaikan binatang tu berkumpul-kumpul kambiang itu nak ditangkap de serigala. Piku aduh kambiang nama manci siku itu nak ditangkap de serigala. Muka sui eba. Kok manci kita dari guru kita ditangkap di zaman kini kau. Ku dunia kini kulah dunia babahayo. Allah dunia komunis, Allah dunia Yahudi, kuna di zaman kini. Zaman kini kece Nabi zaman Jababir. Zaman Jababir ko zaman diktator. Nan diktator ko apa? Bid'ah banyak, fitnah bermunculan. Adisiku masuk kita manakek ka guru. Celiatlah, etong minggu ulama ko meninggal. Lah banyak na meninggal. Akinilah contoh kok mengaji kita ka ulama nan tu. Mana buya kita diringan-ringan lah pulang kepada Allah. Aduh lu buya kukunang Zubir lah pulang lo kepada Allah. Aduh lu kadang kami sertang sinar warnai lah pulang lo kepada Allah. Alai. Tabasuk lu dengan santong ku Zainur lah meninggal pula. Amanolai. Nanga puak tu. Datuk tuanku Sultazati tu. Lah mau meninggal. Lah 2-3 bulan. Amanolai. Cibola. Pai kau lano kuda tua lah meninggal lah. Amanolai. Apa yang kau pandan ku marzuki lah meninggal lah. Kemarai coba. Lah, akini yang mau tanya kerana ke ibu-ibu kini di kecil apa jodoh ya kau? Coba. Coba lah baca nan piaman kau jelah dulu. Akamawa. Ado di pilubang tuanku seseku lah meninggal lah. Akamalai. Nang ka mengaji
Cuba amano tu orang suweleh lah kaya na do lah kan nang tinggal na kita jo kini ko leko Allah anak-anak daripada buya kan itunya di siku kula paralu kita bakumpul-kumpul. Kalau andai kan menjauh-jauh juga ibarat di tengah padang tadi atulah nandi kami hendek serigala aku tadi. Kalau lah masuk virus Yahudi itu kada kiawa tidak bisa diubek. Anak kola tibo kuliah bagai masuk virus Yahudi itu dia lah induk juaya di tentang di pado pahamku diterima atakah tu bada ateh namo keadaan dunia kini atu mangkuan buaja-ajak jo kita ambo kumpul-kumpulan jo kita alam bo caliak jo indak jo akini ambo sabuyan sama naik karena kita kaji le akan itu dua lah. Jadi bakecek tadi ateh namo jo Allah Ta'ala di hari kiamat ambola lepeh nam barang lamu sabuian kaji lamu doan kan yona tinggal de kita le. Kalau ibarat kambiang inyo banani nak mua bakumpul jo kawan anak para dulu kambiang tu degang-degang je oleh padianya Allah memang untuk serigala no punyo itu mah nah jadi masalah lo lain kayo na tu suatu contoh tapi nanjale kajian itu ambo kece orang mengaji batu sangat rindu ambo ka guru ambo kini bama ko rindu ambo sabon na masobok tang ka guru ambo tu na masobok ambo kini lah basuonan ambo ulama tapi nan ulama basuotun indak no nan takah guru ko dah nampak na lain indak yo takah guru awak dah nyo ko dapat guru ko ba basobok awak je nyo takanai duit kabati basobo awak jenyo takana akirai ijan batambah candua kaduya ko de basobo jenyo atu nang guru lai jua do ulama basuo tapi semakin nampak de awak semakin candua kaduya ko de semakin maharo wa kadunia ko berarti ulama dunia tu indak ulama akhirat dah. Kalau guru nang kita tamui salamoko itu guru ulama akhirat basobo ajenyo dia gie kaji senyo takana ada wa idui kamati daki rasoi mati ko jo awak basobo awak jo guru ko dicaliak wajah takana ada wa takwi di narako haro awak kasarugo batamu awak jo guru ko nyo agi kaji banie wa kabai badai aguru nan takatu tu basobo de wa kini indak basuo lai ado je basobo ulama tapi batambah candu kaduya mode ene indak ke akhirat dah berarti nak batu dah ambo ku adoh jo kini disabui orang sinan ulama yang ambo tuwi je baru ambo ingin baguru je baru ambo nak pueh-pueh baguru dah batun sabu awak guru kulah pada adat nak kita ambil barakai jo barakai inyola mangko darajat awak dinaikkan di Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau nak dapat barakai daripada guru dah putui kedua-dua rahmat Allah jo sampai Nabi coba bayangan nak mua cik-cik kaji dah awak sampai Nabi je nya rahmat Allah je nya barakai guru nak jadi masalah nak bisa nyok ketiga-tiga ko sajalan kalau hilang cik hilang ketiga alah jadilah kita kaji tadi Jibril Mikail Israfil tinggal lai Israel nak kecek Israel ya Rasulullah man salla alaika asara marratin ana aqbidu ruhahu kama kabatu arwahal anbiya'i alaihimus salatu wassalam. Wahai Rasulullah, sian amba salawai kepada engkau 10 kali ambo cabui angoknya sama seperti mencabui nyawa para nabi dan rasul. Inyo ndak nabi bagaimana Rasul pun indak tapi mencabut nyawa sama jutakah mencabut nyawa Nabi. Kalau nyawa Nabi disabui ambui ndak putih tapuang ndak taserak baului urui basanang-sanangan takatu mencabut nyawa Nabi kau takah tulu orang ko nanti den cabui kecek malaikat indak basaki-saki anda balambui-lambui basanang-sanangan karena Muhammad kanu elai masalah wae kangka ko kalabihan Nabi Muhammad. Jadi ko dikajilah Nabi itu satiap Nabi ko dia gia doa cie yang paling mustajab sekalian Nabi
paling mujarab cie. Bayanganlah nyo baca kini tiba kini tu kekuatan doa tu. Seluruh nabi-nabi lah nyo baca sadue doa tu kecuali Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dak nyo baca doa tu dah. Tangga gigi empek Nabi, luko pipi Nabi, nan doa nan cie na mustajab ku ndak jadi baca dah. Digado Nabi di Taif, badarah tubuh Nabi, darahku sampai melele tibo ke batih Nabi, sampai ke kaki Nabi badarah kuah. Nan doa nan cie tu ndak jadi baca dek Nabi dah. Lampir meninggal Nabi, nan doa ku ndak jadi baca dah. Lampir kanek panah, nan doa ku ndak jadi baca dah. Batanyo Jibril, Muhammad, kana doa engkau na mustajab. Bahama ku ndak engkau baca, indak ya Jibril. Doa tu ambo simpan. Bahama ku simpan, ambo simpan doa tun khusus nanti di hari kiamat ambo baca untuk umat ambo besok, supaya nyo banyak masuk sarubo. Adialah marasa yang kini nan doa tu ambo simpan untuk umat mo. Cibo bayang untuk awak disimpan oleh Nabi supaya awak selamat nanti di hari kiamat. Atakah tu benar Nabi apa? Sego Nabi ko itulah mangko kita banyak basalawai. Salawai itu sebenarnya tidak luntur inyor. Walaupun disebut nama Muhammad, karena ada tidak na satu basalawai Nabi itu Nabi aja. Nama basalawai tahun dore jadi Nabi. Nama basalawai dan Nabi Muhammad tu langsungnya masuk surga. Tidak basalawai wa baganti Nabi itu masuk surga. Dah dong ya. Anyonan awak baka awak duit ke mati dunia ke akhirat. Kalau nak salawat kita kepada Nabi dah akan mah jalan kena tempuh ada awak. Dosa nak dari kiamat itu nak dah lah. Alah, adisiko pantiang nyawa perbanyak bersalawat ke Nabi. Di samping salawat atuma kita mengaji kepada ketuhanan. Mamang ko pakaro Allah nak kita kaji karena kita berurusan jo Allah setiap waktu. Ndak tahu awak de awak lain nak kita berurusan jo Allah. Awak waktu lalu lain tahu awak de awak. Lain tahu. Waktu lalu lain do banyawa. Kan berurusan jo Allah baru. Zat pada Allah rahsia pada kita, sifat pada Allah nyawa pada kita. Sifat Allah nyawa de awak. Jadi nyawa awak ko sifat Allah. Lain banyawa awak sedang lalu. Lain tak tahu awak dek diri awak nak urusan jo Allah Ta'ala do jo baru. Tu mangko dikaji pakaro Allah, dikaji pakaro ketuhanan. Kano kita barusan jo Allah, zat pada Allah rahsia pada kita, sifat pada Allah nyawa pada kita. Na sifat Allah ku nyawa awak, leya do banyawa kita kamari, leya do banyawa. Siapa punya nyawa kau? Mana nak ke Allah kan nyawa kita, kau daripada kita nak punya nyawa. Cuba jawab. Awak kalai banyawa. Mana nak ke Allah jo nyawa kita, kau daripada kita nak punya nyawa kau. Dak ke Allah kan nyawa kita daripada kita nak memakainya. Sabun na nyawa kita, kau nak sifat awak do sifat Allah. Lebih dak ke lainnya jo sifat daripada jo awak. Jo sifat inyo kan yo nak nyawa tu awak nak memakai. Nan sifat tu bagi dia tezat. Berarti nan tentang awak ku ado zat Allah. Itu kaji ternyata. Anyo dewa disiko mangkuado kaji wakatu lalu jago di malataknya, wakatu jago lalu di malataknya. Kini le jago kau. Adi mana lalu sarang kini kau. Lah lalu awak beka, yo lah lalu beka. Adi mana jago wakatu lalu tu. Nyo dewa letak kedua. Nah lalu kau sia. Awak nan jago kau sia. Awak kini di mana lalu tu bandok ni. Salah ka di mana letak? Waktu lalu beko jago di mana letak? Tulah mangkawak matian diri awak sebelum mati. Waktu lalu jago letaknya di sifat Tuhan. Sabut Tuhan yang jago.
Waktu jago lalu letaknya di tubuh nakasa. Sabuk tubuh nakasa ko lalu jenya mati. Weda do pandai manga-manga. Nam pandai hayat ilmu kudai irada sama besar kalam. Kini lainnya manggari ko buya. Amanggari nani duit di dalam mati, ana mati ko satu lo manggari. Kalau nama manggari ko dai duit. Suatu contoh, sangka buruang manggari itu sangka. Buruang nang duit itu sangka. Pi dicali di Jawa siapa manggari? Sangka akan itu manggari nani duit di dalam namati anamati ko 10 i duit. Itu contohnya. Jadi nan tubuh nakasako mati. Tubuh nakasako lalu kanona do pandai manga-manga. Indak percaya lalu tubuh nakasa cali uga mati. Iduang cukui, muncung cukui, talingo cukui, acibo suah mangece. Suah wa masalawai. Wa mati itu. Li pandai li dah masalawai. Mangece wali terangare. Ada gasoni dua le keluar ngok. Atu mah. Kalau yo memang lidah nama ngecek, talingo nama nanga, mato nama liye, urang mati elok yo sadoenya. Bapa kau nak pandai. Tando nyoba atulah nan tubuh nakasa. Dasarnya mati atau lalok. Itu dasar tubuh nakasa. Lalok atau mati. Jadi waktu lalok jago letaknya di sipai Allah. Waktu jago lalu letaknya di tubuh nakasa. Jadi nasipai Allah ko jago tawihnya. Nan tubuh nakasa ko mati jagonya. Aba awak supaya jan mati. Nan tabi nur Allah nur Muhammad sipai tullah sipai Muhammad adi sikula tubuh nakasa kembalikan ke tubuh nak alui. Tubuh nak alui kembalikan nur Muhammad. Di nur Muhammad nyato sifat zat yang bernama Allah. Duduk dengan uji Allah, bergerak dengan gerak Allah dalam kalimah la ilaha illallah. InsyaAllah makoi duit kita. Tapi kalau di padiannya sifat disipai awak tubuh nakasa jadi pakai, mati lah awak tahu. Ku mati je kan api angin ya tanah. Api nada menyawara, angin nada menyawara, air nada menyawara, tanah nada menyawara. Ampe itulah dasar ketubuhan nakasa. Kayo nak nada apa-apa kan mati je kan. Idui lalu je kan. Kalau nak idui ko ba di pulangan masukan sawang ke dalam pisau. Jan pisau masuk saruang, saruang masuk dalam pisau. Tubuh nakasa kumalian ke tubuh alui. Nangkasa dijadikan nan alui. La kumali we kepada Allah kulu saynya jiu ila aslihi. Satiuk suatu kembali kepada asal. Asal awak dari Nur Muhammad pulang balik ke Nur Muhammad. Kalau nak tiba di sini insya Allah idui awak di dalam sifat Allah. Duduk aku dengan uji Allah. Bergerak aku dengan gerak Allah. Aku dalam kalimah la ilaha illallah. Allahu sifathu. Aku meminta kepadahu. Ya zat sama sopas kita diliputi di sifat Allah. Kama jawab pai jo Allah. Tu cie. Jadi Allah ku wal awalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Awal Allah, akhir Allah, zahir Allah, batin Allah. Awal Allah, akhir Allah, zahir Allah, batin Allah. Dek zahirnya mangko nak nampak, adek batinnya mangko nak nampak lo. Jadi tuan ko talampau zahir nak nampak lah, talampau nakek nak nampak. Yo tau. Awak matu awak jo matu kawan mana nakek jo awak. Nakek matu awak jo awak nak kini matu awak nak nampak atau matu kawan. Cuci lihat matu awak seorang ko nampak. Jadi dek nakek mangko indak na alai matu baru tua. Mamba cuci le nampak. Lai, coba letak nak matu le nampak. Jadi kalau talampau nakek indak na nampak. Allah zahir, Allah batin. Allah batin ko ba pandang dengan mata batin. Kalau na batin memandang kepada na batin lebih nyata daripada na nyata. Itu makwado istilahnya kecek Nabi, inna ruha la yakar. Sesungguhnya roh bisa bertemu dengan roh. Kalau nak ingin awak dengan roh, tolong jadi yang kadiri awak kadiri roh. Lanyapkan tubuh dalam pandangan, nyatakan deketu dengan Allah Ta'ala. Lah sama tu anguk kata ke bawah, isi dengan kalimah Allahu. Hu keluar, Allah ke dalam. Tolong di situ. Hu Allah atau Allah hu insya Allah. Maka batamu kita dengar roh. Kumpulanlah kaji itu ibu bapa, Rasulullah kadiri awak abau dalam beramal. Itu nampak lalu benar kita. Anak nampak tadi salawat 10 waktu jangan lupa awak. Awak nak takaja ke sawah, di sawah tu dibaca. Awak takaja memasak, sedang memasak tu dibaca. Apa?
Wala tahu dua adas kecil boleh, kecuali adas besar. Itu tidak boleh. Apa cola? Uisa tadi lo boleh tibo rumah ambil you dua kalau salah tidur tu baca. Nam pokok beramal berzikir. Itu nam para lu de awak. Nang kacau balau du yakini je satu-satu lo awak lai. Kaji ko jolah nang kita. Oh pelok. Sebab nang du ya ko la takak ko jo sampai dia kiamat ke jaga. Kon cancak jo du ya ko tu nak jadi kiamat dah. Atau mako kale kompekong supaya jadi kiamat. Tak. Cameh lawak du ya ko kiamat. Nak wasorangnya mati do mah. Mati sadoenya anak ke camehan. Nang kadi cameh kini apa? Kui nak beramal awak, kui nak berzikir awak, besok nak bisa ditolong-tolong dari kiamat tu. Tu nak awak camehnya. Sudah tu nak dicamehan. La do guru mai bawa berzikir, nak jual mu awak. Atu cameh juga tu. Aru ia cameh tu. Kui nak adola guru memperhatian awak kini awak kale. Kini lah diperhatian guru awak ni dah muahnya. Tu perlu cameh tu. Perlu cameh tu. Musibah kadang dah waktu tu cameh waktu lah. Jadi selagi adoh jua ngok kate ke bawah lay adoh jua wak berarti datik di jantuang sabalun tangan balipek kadado tubuh maun jua di tengah rumah. Awak tolong resek-resek diri dapet nanti goko dah wak ne ramat adalah sapai ni Nabi barakai ni guru tu ne tapi kalau tinggal salah satu nanti nado cerita dah nan tungku tigo sajarangan. Kalau patah tungku kaki cie, nak bisa dijaga kuali lah. Picayola. Mangko kabisa kuali dijaga cuit ne kaki kata tigo. Nak para lu patah jo kadua ne dah.